Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita tama ba domingu 15 tempu baibain. Ita-nia tema ba domingu 15 mak fó fatin di'ak hodi simu Maromak nia liafuan. Atu haklean kona-ba tema ne'e ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Mateus, kapítulu 13, versíkulu 1 to'o 23. Iha tempu ne'ebá, Jesus sai hosi uma hodi bá tuur iha tasi-ibun. Ema wa'in mai hale'u nia, tan ne'e Jesus sa'e bá tuur tiha iha ró ida. Ema sira-ne'e hamriik hela iha tasi-ibun. Jesus hateten lia-wa'in hodi dadolin dehan: Ema ida bá kuda fini iha rai. Wainhira nia kuda, fini balu monu iha dalan ibun. Manu sira haree han tiha. Fini seluk monu iha fatuk laran, iha ne'ebé ladún iha rai. Moris duni tan rai ladún barak. Maibé loron manas halo mate tiha tan sira abut ladún kle'an. Fini seluk monu iha ai-tarak laran. Ai-tarak moris mai halo mate tiha. Fini seluk fali monu iha rai di'ak, hodi fó folin. Balu nafolin to'o 100, seluk to'o 70, seluk fali to'o 30. Ema ne'ebé iha tilun rona mai. Eskolante sira hakbesik ba Jesus hodi dehan: Na'i, tansá ita hateten hodi dadolin ba sira? Jesus simu hodi dehan: Tanba imi hetan kmanek atu hatene reinu lalehan nia mistériu sira, maibé sira lae. Ema ne'ebé iha sei fó tan to'o resin, maibé ida ne'ebé la iha, sasán ne'ebé nia iha sei hasai tiha. Ha'u hateten hodi dadolin ba sira, tan sira iha matan maibé la haree, iha tilun maibé la rona, la haree mós. Profeta Isaías nia liafuan monu loos ba sira: Imi sei tilun maibé la hatene. Imi sei loke matan maibé la haree. Tebes, povu ida-ne'e nia neon taka tiha ona. Sira taka tiha tilun no matan hodi keta rona ho tilun, keta haree ho matan atu sira neon labele nakloke. Nune'e ha'u bele sadia sira. Rahun di'ak ba imi-nia matan tan haree. Rahun di'ak ba imi-nia tilun tan rona. Ha'u dehan tebes ba imi: Profeta sira wa'in no ema santu sira hakarak haree buat ne'ebé imi haree, maibé la haree. Sira hakarak rona, maibé la rona. Ne'e duni imi rona hodi hateten dadolin ne'e katak sá. Wainhira ema ida rona lalehan nia liafuan, maibé la hatene, diabu mai kedas hodi buka halakon tiha lia ne'ebé simu ona. Ne'e ida ne'ebé simu fini iha dalan ibun. Ida ne'ebé simu fini iha fatuk laran hanesan ema ne'ebé rona liafuan hodi simu ho ksolok, maibé abut la iha, nia laran ladún metin. To'o hetan susar i terus tan liafuan ne'e, nia monu kedas. Ida ne'ebé simu fini iha ai-tarak hanesan ema ne'ebé simu liafuan, maibé nia laran metin resin ba mundu nia sasán no nia soin. Soin ne'e halakon liafuan hodi la fó fuan. Ida ne'ebé simu fini iha rai di'ak hanesan ema ne'ebé simu liafuan hodi hatene. Ida-ne'e fó fuan hodi fó folin to'o 100, to'o 70 i to'o 30. Maluk sira mak Kristu hadomi. Maromak hakarak atu ema hotu-hotu rona nia liafuan no hamoris liafuan ne'e iha moris loroloron. Kristu iha Evanjellu ne'ebé ita foin rona, nia haktuir Maromak nia liafuan liuhosi ai-knanoik sira ou dadolin. Kristu uza buat ida ne'ebé ita ema baibain hatene. Nia uza fini. Fini ne'ebé ita hotu hatene, fini ne'e kari tuir nia fatin, ou tau tuir iha nia fatin, atu nia bele fó rezultadu. Kuandu buat ne'ebé ita rona ohin iha Evanjellu, ba ema agrikultór sira dala ruma halo sira konfuzaun. Tanba saida? Tanba atu kari fini ou kuda fini tenke kria kondisaun rai ne'ebé di'ak. Agora ohin ita rona, fini ne'e kari iha fatin-fatin. La'ós iha fatin ida ne'ebé preparadu, maibé kari iha fatin ne'ebé la'ós prepara. Atu komprende kona-ba kontestu ida-ne'e, ita fila fali iha Jesus nia tempu, iha rai iha Palestina. Kuandu ita haree sira halo fatin hodi kuda ou hodi kari fini, sira la prepara fatin, sira kari uluk tiha fini sira-ne'e, hafoin ikus mai sira prepara hodi hamoos. Tan ne'e mak ita bele komprende fini sira-ne'e kari balu molon iha dalan ninin, balu iha fatuk leten, balu iha ai-tarak, no balu hetan fatin ou kondisaun ne'ebé di'ak. No rezultadu husi fini ne'ebé kari ita haree ohin. Balu iha rezultadu ne'ebé ke boot, balu la iha liu rezultadu. Balu ne'ebé hetan fatin di'ak, rezultadu hanesan ohin Kristu dehan. Hetan 100, balu hetan 70, balu hetan 30. Ita ema nia kondisaun hanesan mós fini. Maromak kari fini ba ema hotu-hotu. Ba ema sé-sé de'it, fini ne'e kari hanesan de'it. Ou Maromak nia domin mai ema hotu-hotu. Depende ba ema ida-idak nia kondisaun. Nia la eskolla ema ida ka ema rua, maibé nia domin ba ita hotu. Depende ba ita ida-idak simu nia liafuan. Simu liafuan ne'ebé hanesan de'it, maibé oinsá ita implementa ou hamoris Maromak nia liafuan iha moris. Fila fali ba ema ida-idak. Tan ne'e mak balu simu, la konsege hamoris, fini ne'e labele moris. Balu simu husik lee de'it, seluk mai tenta, nia monu. Maibé balu ne'ebé simu ho kondisaun fuan ne'ebé di'ak, nia kria kondisaun ne'ebé di'ak, rezultadu mós iha. Tan ne'e Kristu hakarak fó hanoin ba eskolante sira katak Maromak nia liafuan ne'e ita hotu-hotu rona, ita hotu-hotu simu ne'ebé hanesan. Fini ne'ebé ohin kari ba ema hotu-hotu. Fahe ba ema hotu-hotu. Maibé depende ba ema ida-idak. Nu'udar ema, ita ida-idak iha kondisaun ne'ebé la hanesan. Simu buat ne'ebé hanesan, maibé atu implementa ou hamoris ne'e fila fali ba ema ida-idak. Nu'udar inan-aman, nu'udar oan, nu'udar lideransa, ou nu'udar ema sira ne'ebé hanorin, ou sira ne'ebé servisu ospitál, doutór, sira ne'ebé servisu iha fatin seluk, iha agrikultór, iha fatin seluk-seluk. Hotu-hotu simu kondisaun ne'ebé di'ak husi Na'i Maromak rasik. Maromak nia domin ba ita hotu. Maromak hein katak buat ne'ebé ita iha, fatin ne'ebé ita kria, tenke di'ak. Atu nune'e, liafuan ne'e bele metin iha ita, hodi transforma ita-nia an sai ema di'ak, nune'e mós husi ita-nia an bele transforma mós ema seluk sai ema di'ak iha ne'ebé nia iha ba. Tan ne'e ita reza hodi agradese ba grasa Maromak nian ne'ebé haraik mai ita ida-idak, husu nafatin nia tulun bensaun mai ita, atu Maromak nia liafuan ne'ebé kari mai ita, metin iha ita, ita hamoris iha ita-nia vida loroloron, hodi fahe mós ba ema seluk, ohin, aban, no ba nafatin. Amen.